Yes, kanonye mbifurize umugoroba mwiza, umugoroba umugisha. Kuri twumva amasaha ya nimugoroba, umugoroba umugisha. Kuri twumva amasaha yo kugicamunsi. Kuri no ncuro noneho ndaza ibintu kugaruka mbifunga. Ubwo hari abantu ndimo ndafunga, no kubanywa uwitwa General Neva. Ubu noneho amakuru turimo turakira mw'Imana mwe, munyemerere mbabwire ko ibintu byamaze kumukomerana. General Neva, General Guillaume Bunyoni, General Prime Niyongabo. Yes, tugiye kuba tugaruka kuri byinshi cyane no bigiye bitandukanye, by'umwihariko by'amakuru akomeje kugenda aturuka mu gihugu cy'u Burundi. Nyamuneka ibintu byakomeye, ihangana. Umwe ati ndagufunga, undi ati ndagufunga, ibikomerezwa mu gihugu cy'u Burundi. Noneho mw'abantu b'Imana mwe, ivumbi ryatumutse sinakubwira. Umwe wese ari gushaka inkosa undi kugira ngo amute mu mbuto. Yenda tugiye kuba tubigarukamo kugira ngo mugiye kuba mumenya byinshi bigiye bitandukanye. Ariko mbere na mbere munyemerere, mbere yo kugira ngo twinjire muri ano makuru adasanzwe, tubanze dusuza abantu badukurikira by'umwihariko muri rusange, kuko badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye. Abantu benshi badukurikira bari muri Korine Munanira, bari muri Korine Mujejuro, ni mu gihugu cy'u Burundi, bari muri Korine ya Tongo, bari muri Korine Kinazi, bari muri Korine ya Mulangala, bari hano za Cibitoke, bari mu gisagara cya Bujumbura, Gitega, Bubanza. Baradukurikira 5/5 i Kigali mu Rwanda. Coup de chapeau, mumeze mute, salute abantu b'i Kigali. Turabasuje abantu bari Kenya, Tanzania, kwa Yoweri Kaguta Museveni mu gihugu cy'Uganda, Kampala. Mumeze mute? Hari amfite abataramu rwose. Hari umutaramu y'ugira gutya agaca mu gikara kamusesenguza ukabona bimeze neza. Turabasuza cyane abantu bari kwa Samia Suluhu Hassan mwenye madamu, hari ya Tanzania. Turabasuza ariko kandi muri Kenya kwa William Ruto, bari mu bice bigiye bitandukanye. Turabasuje ariko kandi tubaye ikaze South Africa kwa Sina Makosa Foza. Ubundi najyaga mwitana amakosa ariko ubundi ndamafoza. Mwarabibonye mu minsi ishize rwose na His Excellency bicaye bari kureba uburyo ibintu babishyira ku murongo. Tubaye ikaze by'umwihariko rero badukurikiye bari ku mugabane wayo. 86 diaspora bariyo, bari Amerika, bari Canada, bari mu United Kingdom, bari mu Faransa, bari mu Bubiligi n'ahandi hagiye hatandukanye. Tubaye ikaze. Munyemerere mbabwira yuko ubu tuvugana intara ya Bubanza imaze gukora igitero gikomeye cyane, kuko ubu tuvugana byibura bato zigera kuri 2 z'abasirikare bigeranye n'umutekano muke bamaze kugaragarayo zimaze kuhagera. Izi bato rero zikaba ari zimwe muri bato ziri bugende zijya mu mashyamba ajya mu misozi, mu rwego rwo kugira ngo icyitwa amapaturuyi ya nijoro agende neza, kuko babantu bambaye imyenda isa nk'aya polisi, ndavuga Red Tabara. Mu kanya gato nababwiye ni aba bantu bamaze kuzenguruka igihugu cy'u Burundi. Ndavuga n'abantu bari mu gihugu cy'u Burundi bararya bari menge. Muzi ibyabereye Kirundo, muzi ibyabereye mu bice bigiye bitandukanye. Mw'abantu b'Imana mwe, ibyo nababwira byo nuko ibintu byamaze kuba bihinduye isura itonde gato. Nka data se abantu niko ndabyamukomeranyira. No kuvuga ngo tuvugana iyi misiyo nka data ibintu ndi kubona hano ni ibikira. No kuvuga ngo tuvugana mu ntara ya Buhamuza bakire uwitwa Sebarundi. Nyuma yuko bamwakiriye, ibi byabaye ku itariki ya 14 n'uyu munsi byabaye. No kuvuga ngo bakire uwitwa Sebarundi, no kuvuga ngo CNDD-FDD ikomeje kugenda mu bisate byinshi bigiye bitandukanye, ihamagarira abaturage gukora buri kimwe cyose bakongera kuyishyigikira. Ibi ntabwo mbabeshya do, ko ndeba ibintu byakobera muri CNDD-FDD. Imana iri kumwe natwe, niko witwa General Neva rwose nyamuneka akomeje kugenda atangaza, ndetse n'umunyabanga mukuru wa CNDD-FDD. Ibyo mabwira ati bari gufata ibibanza byinshi, ndetse ibibanza byinshi bakabifata kuri ino ntebe iri ku butegetsi, ndetse ibibanza byinshi bakabifata mu kugira ngo amatora y'2027 uwitwa General Neva yongere kuyatsinda. Ibyo turaje tunabigarukamo mu kanya by'umwihariko muri rusange. Ariko munyemerere
mbere kugira ngo tujye mu bintu byinshi nyamuneka umba niraye mu bintu byinshi nababwira impfunyapfunyi, ariko nibi rwose nyamuneka turaza kugenda tubigarukaho. Ndabona hano sinzi igifaransa munyihanganire, abona igifaransa hano kivuze ubuhuha, ariko turazi turatranslating dushyire mu cyongereza. Aho icyongereza cyo ndacyumvaga, ariko iyo bigeze mu bintu bijyanye n'igifaransa ibintu rwose nyamuneka biba byamaze kuba bihindura isura. Ku buhanga bw'ibyuma bakomeze bashake n'ibindi bigiye bitandukanye byose, kuko uyu munsi navuze ni ya myuka n'ubundi mwari musanzwe mumenyereyemo ntayipura. Abantu bakavuga bati rwose bwana Moses uraripura, ubu niyo myuka nagarutsemo. Ibintu birakomeye, ibintu birakomeye mu gihugu cy'u Burundi. Mwa bantu b'Imana mwe muraza kunyemera tugaruka gato i Bujumbura mbabwira ibyo FDLR barimo baritegurwa kudiployingwa mu mujyi wa Uvira. Aba FDLR bakaba bari bamaze igihe bakorana imyitozo n'imbonakure mu gihugu cy'u Burundi, ndetse iyi myitozo binavugwa yuko yanaguyemo abasikari batagira ingano hagati ku mpande zombi. Izi FDLR ni na zimwe uwitwa perezida w'u Burundi yaganiriye n'uwitwa Tshisekedi Chilombo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akamuhereza aba bari muri babandi 36,000 by'umwihariko bakoreraga imyitozo hano mu kibira. Itonde gato byari bigiye. Ndabona hano uwitwa ni umutaramu ukoresha X yiwe. Ndabona hano yagize gutya rwose akandika ngo Kongo iyobowe na perezida Tshisekedi ntijya yumva wagira ngo hari uwabarose. Amanga data ni umutaramu rwose ukoresha icyitwa X, ngo ubu bageze aho babona abacancuro bo muri Colombia baza bagashobora urugamba. Aba bacancuro bameze nk'abiyahura kubera amafaranga menshi baba. Ubwo iyo ni update iciyemo. Aya makuru noneho turayahera. Ni ukuvuga ngo yenda n'ibyo turaza kubigaruka by'abo bacancuro mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, ariko icyo nababwira cyo ivumbi ryatumutse. Niyo mpamvu rwose ndimo ndafata imfunguzo nkagira abo mfungirana, kugira ngo mu gihugu cy'u Burundi muzi abantu bafunze ni benshi. General Guillaume Bunyoni baramufunze nyuma yuko uyu mugabo bita nimba ari Jean Sebarinda nawe bamaze iminsi bataye mu mvuto kubera gukurikiranwaho byinshi. Barimo barahiga witwa Gatoni Rwasa, umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi. Bafite abitwa ba Jean Bosco Dusengimana barabafunze. Aba ni abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi. Bafunze mu nzego za gisirikare, abagambanyi barafunga, abaturuka muri RDC bahunga barafunga. Ibintu mu gihugu cy'u Burundi byarakomeye, ndetse mwa bantu b'Imana mwe byamaze kuba ibindi bindi, ariko ntabwo nubwo bituma rwose abarundi nyamuneka badakubitwa. Muri CNDD FDD ni benshi bashaka kugenda bafunga mu buryo mwese cyangwa ubundi. Ni ukuvuga ngo uko byagenda kose i Burundi nyamuneka ibintu birakomeye, ndetse kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera. Yenda reka duhite twinjira mu cyitwa makuru nyirizina. Ngira ngo ibintu tubive imuzini muzingo, kuko n'ubundi uko turimo turagenda tuvuga byinshi, murabona yuko bitewe n'amakuru dufite kuri no nshuro twayavuze tukikaga tunarengeje iminota dutangamo ipfunyapfunyi. Noneho ibintu tukajya tubivuga bitewe n'uburyo ari amakuru aremereye, tukabivuga mu buryo busa nkaho tuvuze byibura nka 30%, hagasigara 70%. Nico gihe ngo ibi bintu noneho nyamuneka mite mbyinjiramo. Ariko nyibyinjiramo hagati aho mbibutsa yuko rwose abanyarwandakazi buriya rwose kugendera mu murongo igihugu gishaka ari ikintu cy'agaciro. Noneho rwose igihugu tukacyubaka neza cyane mu buryo mwese cyangwa ubundi, kuko ni ibintu biba bimeze neza muri rusange kubona igihugu gitera imbere. Yes, katwirukanka cyane by'umwihariko ubwo iyo yari message iciyeho. By'umwihariko duhite dukomereza mu cyitwa makuru, kuko amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tugaruke ku by'i Burundi ndetse n'ibiza kudukunda. Turaza kugaruka muri RDC turebe ko situation ihagaze mu bice bigiye bitandukanye, tugere tubapudetinga 5/5. Rero utari wakora subscribe biraza kugusaba kuyikora, bakunzi ba Duniani Cote TV, kugira ngo tuze tugendana neza mu buryo mwese cyangwa ubundi nyamuneka. Twirukanse cyane rero, reka mbanze gato yenagire ibyo mbanza kurebera hano rimwe kugira ngo tuze gukomezanya
umuvandimwe wambwiye ati rwose nyamuneka hari amakuru menshi arimo aravugwa hirya no hino ku isi, ati ayo makuru uze kuyacamo gake, nanjye ndavuga nti ndaza kuyacamo. Yesi, katurebe rero ngo ayo makuru nayahe, ndimo ndareba kuri telefoni kugira ngo mbanze mbibaciremo gato cyane rwose nyamuneka. Mbanze mbibaciremo. Twagiye muri RDC rero rwongeye kwambikana. Ubu tuvugana abacancuro bose bongeye gukubitirwa hareba inzoga. Ubu noneho ni bya binini nababwiraga ati bazanye abakolombiya, ni inkuru yanditswe ku Gihe. Nyuma y'amezi abacancuro amagambo muri Romania abarwaniraga muri FARDC batsinzwe, abanyaromaniya batsinzwe ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ubu tuvugana rwose ibintu byakomeye. Amakuru aravuga yuko ubutegetsi bwa Tshisekedi bwongeye kwerekeza amaso ku bandi bacancuro. Noneho ubu muri Amerika y'Amajyepfo muri Colombia nibo bamaze kuhagera kuva mu mpera z'icyumweru rero gishize. Byatangajwe yuko byavuzwe n'ubutegetsi bwa Tshisekedi yuko bugifite umuhate wo gukorana n'abacancuro. Bwanakomeje kugenda bugaruka ku bacancuro b'abanyaromaniya bari barimo batsindwa no ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bavuga ngo bazazana abandi bacancuro. Umucancuro rero wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Eric Diane Pence aherutse kwemera Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kagiye kwicungira umutekano ibirombe by'amabuye y'agaciro no kugenzura uburyo bw'imisoro ikusanwa. Ubwo rero byumvikanye bivugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse kandi binagaragara yuko muri kwezi kwa Mutarama 2025 hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'ibiganiro ku mpande zombi hagiye kongera kwaduka intambara ikomeye cyane muri RDC. Ndabona rero Prince afite ikigo cy'abacancuro cyitwa Blackwater cyakoreye mu bihugu bitandukanye. Sasa Blackwater n'ubundi baje bagakwitwara. Amakuru rero yizewe aturanditswe n'ikinyamakuru Igihe cyandikira ku butaka bw'u Rwanda binyuze muri Blackwater. Prince amaze igihe ari gushaka abacancuro biganjemo abo muri Colombia kugira ngo bajye mu kazi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abanyakolombiya rero bari muri Ukraine ndetse na Sudani. Abahoze rero mu gisirikare cya Colombia bakomeje kwinjira mu mwuga wo kuba abacancuro, ndetse ubu binavugwa yuko ari bamwe mu bagezweho ku isi. Ni bamwe mu bagezweho rwose ku isi. Birumvikana yuko rero rwose nyamuneka ibintu bikomeje kugenda bihindura isura, by'umwihariko muri rusange. Ni byinshi cyane rero bikomeje kugenda bitangazwa. Reka tugaruke gato mu gihugu cy'u Burundi, ariko munyemerere gato tugaruke muri CNDD-FDD. Ni CNDD-FDD nayo ikomeje kugenda ivugisha benshi. Ni CNDD-FDD mwa bantu b'Imana mwe, ikomeje kugenda noneho igaragaramo icyo nakwita nk'ubushotoranyi bwo ku rwego rwo hejuru, kuko noneho ubwicanyi bwose bwayo bwamaze gufata indi ntera, ndetse ubu bwicanyi buri bimwe mu bintu bishobora kuza gutuma igihugu cya Repubulika y'u Burundi rwose gihura n'ibibazo bikomeye cyane. Ndetse tunabona hari byinshi bigiye hanze tutari twiteze. By the way, hari byinshi bishobora kuza kujya hanze tutari twiteze bigendanye n'impamvu zikomeje kugenda zigaragara hano mu gihugu cy'u Burundi. Tugaruke gato rero by'umwihariko hano kuri FDLR zikomeje imyitozo hano mu kibira. Ubu tuvugana icyitwa Babakatanyama, icyitwa za FDLR, imyitozo hano mu kibira iracyakomeje, ibintu birakomeye. Amakuru dufite ni uko rwose isaha ku isaha hashobora kuza kugumya gupasinga benshi bakomeza koherezwa muri Uvira kugira ngo bamwe bajye no gufatanya n'aba bacancuro muri za Warikare, by'umwihariko urugamba rukomeze hano ku butaka bwa RDC. Ariko byose n'ubundi ni impfabusa, kuko n'ubundi n'Abaromaniya n'Abafaransa n'abaki bose n'Abanyamerika barakubiswe, n'abandi nibaza n'ubundi bazakubitwa muri rusange. Izi ntare rero zasarambwe zikaba zikomeje gukora buri kimwe cyose kugira ngo barebe neza yuko ibintu bishobora gukomeza kugenda neza muri rusange. Ikindi kandi gikomeje kugenda gituruka ku butaka bw'Abarundi ni General Neva we n'umugore we tuvugana
bashobora kuza kuba bari gukorera muri ino minsi mu gihugu nyuma y'uko bose barimo barahigwa, ndetse bakaba barimo bahigwa na bamwe mu bo bafatanyije kuyobora kugira ngo babe babashyira ku butaka cyangwa se rimwe na rimwe babe banabivugana, kuko birimo biragenda bigaragara neza yuko ishyamba atari ryeru, ndetse isaha ku isaha hano hashobora kuvuka igitero gikomeye cyane, by'umwihariko muri rusange. Ngira ngo ndimo ndagenda ngana ku musozo, nyamuneka by'umwihariko kuko amakuru ni menshi tuba tubafite, tuba turi bukomeze kugenda tubategurira byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo rero rwose nyamuneka abakunzi ba Duniyani Kote TV, reka rwose tubashimire dusoreza ahangaha, ndumva ntacyo byaba bitwaye muri rusange. Yari Moses wanyu nk'ibisanzwe, rero murakoze cyane.